Kɛ Kuoth kɛ canɛ thaak mɛ canɛ jɛ cop. Mɛ nhiam kä program in ci nyuuth kɛ kɔn guamɛni. Ɛ luäŋ mi tɔt mi ca lat ɛ nɛy ti la ji̱ ŋäthä ti la Nuääri. Kiɛ ma duel Kuɔth kiɛ Christian ni Nuääri. Ti nɛy tin ŋuan tin ci lat ɛmɛ lat kä dee ta lɔac dee ka̱m kɛ. Kɛ nɛy ti la Nuer Christian Youth for Peace and Development wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cikɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ lat kɛ kui̱ ko ci kɛn ɛ ŋa̱c canɛ da̱k kä ci thäkɔɔr ɛ cucä. Ci kɛn ɛ go̱r bi kɛn tekiɛn mat kä bikɛ kuan gankiɛn da̱a̱k kɛ nɛy tin te rɛy cucä guamɛni. Kɛ nɛy tɔ̱ kä Nuer Christian Youth for Peace and Development kä North America tëë thi̱n. Kä nɛy ti la Nuer Christian Youth for Peace and Development kä Gambela Center tëë thi̱n. Kä Nuer Christian Youth for Peace and Development la Board of Director mɛ ku kɔn diaal a käp tëë thi̱n. Kä Nuer Christian Mission Network kä North America bä tëë thi̱n ram nɛy ti ci lät a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä luäk ɛ ci ben mëëdan kɛnɛ luäk ɛmɛ. Kä nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti mäni kɔn kiɛ gaat dhuaar ɛ gua̱a̱m ɛ bä tekɛ thi̱n ɛ rɛy luäk ɛnɛmɛ mɛ ti ci raan ɛ lar ɣöö mi mi̱th gaatkä. Ɛn gaat tëë te thäri jiɛn kɛnɛ rɛy cucä dee kɛ duɔ̱ɔ̱r dee kɛnɛ jek kiɛ dee kɛn kuän ɛ cam gaatkä jɛ dee kɛnɛ nyuak kɛ gaatkiɛn kɛɛl. Ɣöö rɛy ruac ɛmɛni ci kɛ lat ɛmɛ ci kɛn ɛ lat cikɛ cuali ti jiɛn bä däk ci kɛn kɛ luäŋ kɛ mi thol kɛn kɛ te ni̱i̱kiɛn. Kä ci kɛn ɛ lar i̱ kɛ nööŋ ɛ nɛ kɔn ciɛ ci luäk ɛmɛ cop ni kɛ pay ŋuan duŋdɛ ɣöö ci ja̱th. Kiɛ duɔ̱p jal in bäkɛ na gua̱a̱mɛ cɛ bɛc ɛ jɛn ci luäk ɛmɛ cɛ bä cop ni kɛ pay dhieec ɔ. Ɣöö kä yɛn nɛy diaal ɛ ti̱ti̱ ti nyuur ɛ gua̱a̱mɛ ti bia cu ŋa̱c ɣöö ci gaan muɔɔrikun kiɛ ci program man ŋa̱t ɛ ŋäth ɛ Nuääri kɛ kui̱ malä kɛnɛ cuɔp jɛ lar ɣöö ɛ riɛk ɛmɛ ɛ riɛkdan kɔn diaal. Kä ci gaan muɔɔrikun tin kɔ̱kiɛn bä ci kɛn ɛ lat ɣöö riɛk ɛmɛ riɛkdan kɔn diaal banɛ jɛ la̱t kɛɛl. Wä tɛ̈th lɔaac ɛmɛ wëë kä nɛy tɔ̱ kä dee kɔn Kuoth Nhial kɛnɛ piny dee kɔn ɛ pal kɛ kui̱diɛn bä ko̱o̱r derɛ kɛ runyä kɛnɛ ciaŋ ko̱o̱r bi kɔn mɛn te te rɛɛdiɛn nyuakä kɛ kɛɛl. Dee tɛ̈th lɔaac ɛ dɔ̱diɛn derɛ wä kä program youth malä min te wi̱c ɛ gua̱a̱mɛ nɛy diaal tëë la ji̱ ŋäthä tin te palä. Ɣöö mi kui̱ci Kuoth gɔaa ɛlɔ̱ŋ deri Kuoth ŋa̱c kɛ ɣöö pal Kuɔth tëëkɛ mi la luäk ɛna dee riet ɛmɛ mat ji̱ ji̱ ram ɛ ci nyuur ɛ gua̱a̱mɛ ɣɔni. Ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ca luäŋ ɛ youth malä. Ba bä ka̱m nɛy tin cuc ni kɛn ca bä ka̱m ni jɛ kɛ kɛn nɛy tin cɔal i̱ youth malä. Mɛ nyuur ɛ gua̱a̱mɛ ɛn tɛ̈ kɛn ni kuäär ram ɛ youth malä mi la pal. Jɛn kulɛ nyuur kɛ gua̱a̱r ɛmɔ gua̱a̱mɛ la̱rä kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö la kɛn a lar ɣöö a wä kɛ nɛy tin cuc. Ɛ ci ma ɣöö ba bä luäŋ ni dho̱r kɔ kɔn nɛy ti la youth malä. Ɣöö nɛmɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t muɔ̱ɔ̱kä kɛ ɣöö tekɛn kɛ luäŋ mi dee kɛn a lar mi ca ŋun ɛ youth malä bakɛ jɛ ka̱n bä kɔn nɛy ti la youth malä gua̱a̱mɛ ni kä. Ɣöö nɛmɛ tɛ̈th lɔaac muɔ̱ɔ̱kä kɛ dee tɛ̈th lɔaac ɛmɛ derɛ wä jäl nɛy kɛɛl kɔn ɛ kuäär program ɛ wi̱c ɛ gua̱a̱mɛ. Nɛmɛ nan Simon Cäŋ Kuɔth Dɛŋ. Kä ci lɔcda tɛth kɛ program kɛɛliw in ci nɛy ben jɛ wi̱c ɛ gua̱a̱mɛ. Ɣöö dee rac jɛn tɛ̈th lɔaac in nhiam in dee nɛy lar dee kɔn riet kualɛ cu lar kɛɛl kɛ kɔn kɛɛl kɛ kuäär Nuer Christian Mission Network bä. Bɛ riet mi tɔ̱ lar kɛ kui̱ ji̱ Nuer Christian Mission Network te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kä nhɔk jɛ bä dee kɛ luäk la̱t kɛ kui̱ nɛɛni kɔn kiɛ kɛ kui̱dan kɔn ɛ ti. Ɣöö jɛn ram in dɔ̱ŋ dee a law derɛ riet cu lar kä kɛ kɔr a dɔ̱ŋ dee kɔn riet pal a dee kɔn ɛ cu lar. Kä mi ca ji̱ moc riet ni walɛ bi tɛ̈th lɔaacdu bi ɛ cu lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in jek duɔ̱ɔ̱r kɔn nɛy tin go̱o̱r kɛ gua̱a̱mɛ kɛ kɔn nɛy tin ci nyuur ɛ gua̱a̱mɛ kɛ nɛy tin män jɔɔni kɛnɛ nɛy tin pay daap tin cuc raan kɛ nɛy tin di̱t tin thilɛ raan buɔ̱m. Kä jɔɔcɛ te raan wi̱c cieŋ kä ruaadɛ kɛ nɛy ti kɛ nɛy tin bëë lɔɔkä raar kiɛ nɛy tin ca däk gua̱nh tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ nɛy tin bëë ka yiöth te gaan mani kɔn thi̱n ɛ gua̱a̱. Ɣöö kɛ nɛy ti kɛ nɛy tin ci nyuur ɛ gua̱a̱mɛni kiɛ nɛn kɔn kɛ. Ɣöö bi pastor bɛ cu ben bɛ riet bɛ cu bä lar kɛnɛ riet palä kɛɛl. Daa jɛ ram in dɔ̱ŋ dɔ̱ kɔn ɛ moc kɛ riet dɔ̱ kɔn lat dan cu tok. Ti yɛ kɔn gɔ̱a̱r rɛl. Jɛn ɛn kuäär Christian Mission Network in käp Akobo guamɛ, ruac tɛth bä kɛ program ca rialikä ni kä nɛy diaal in ci ben kä Ethiopia ce̱tkɛ youth malä in ca luäk mi no̱o̱ŋ kɛn ti te gɔ̱a̱r ni kɔ̱kiɛn. Cɛ lɔc ɛ kɛ go̱o̱r ca ti gɔ̱a̱r kɛn ca lat kɛn meyni. Kui̱dan kɔn ji̱ Akobo guamɛ ciɛ kɔn ji̱ Greater Akobo. Mɛ wal mec a bɛl kɔn no̱o̱ŋ kɛn. Cuanɛ jɛrɛ nɛy diaal ti cuanɛ luɔ̱k kɛn. Ca rɔ nyɔk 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 a kɔn nyɔk luɔ̱k kɛn kɛ bɛl. Dee la rɔ tɛth luay yɛn nɛy diaal kɔn te raar te kui̱ yiër tin ca te gun thök ku dee nɛy duɔr jek. So kuäär malä bä yɛ, kuäär malä a puth yɛ. Dee bo̱o̱th juɔ̱ɔ̱r malä min kap kɛ dämaar ri buay dee la tɛth luay. Kɛ ɣöö cɛ lär ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ji̱ ram te Gambɛl mi kulɛ te coordination kɛ ɣöö dee nɛy duɔr jek. Dee la tɛth luay. Kɛ ɣöö i̱ a wä nhiam rɛy lat mɛ. La lat mɛ go̱o̱r ni dee ni ciaŋ dee in a lät la dhɔran ŋot ɛ däkä. Kan da̱kdɛ ŋot ɛ wä nhiam rɛy bath. Ni diaal yan in te nyuur ɛ dämɛ cuckɛ. Cuckɛ dup di ŋuan, cuckɛ duel wal, cuckɛ mi cam kɛ, thilɛ kɛ patani, thilɛ kɛ köl. Kä thilɛ ram ni bä. Ɛn nɔmɔ mi cianɛ luäŋ. Cäŋ cianɛ luäŋ ni bɛl mi cianɛ luäŋ ɣa̱l ni ciɛ pa̱ta̱ni. So dee gɔaa kɔ. Dee la ta̱a̱ luay ɛlɔ̱ŋ. Kä lar ɛ Bol Youth mal mi te ka Akobo guam dee la ta̱a̱ luay. Ko cɛ lɛt. Ɣän cɛ luay tɛth. Kuäär mal puɔth yɛn nɔnɔ. Thank you. Luay kɛ tɛth kuäär cäŋ nhial ŋɛn piny ko yɛ kɔn diaal bo̱th kuäär malä. Jak tekɛ ji̱ te kɛɛl ka diaal ya tin in mat. Cuŋni kui̱da wa ba mi gɔaa jek. Ni diaal yi wä raar wä bi go̱o̱l. Kuoth malä cɛ wä luay na mi gɔaa kɔn Kuoth cuŋni. Cuɔ̱ŋ kɛl guɛɛk bum na Kuoth malä. Gal kɛn diaal bikɛ puth Kuoth cuŋni. Bi ti diɛn bi cul kɛl Kuoth malä. Bi ni diaal ba bɛl li käp na Kuoth cuŋni. Bikɛ puth kɛ ba cam kɛn ɛ gɔaa. Bi gaat diaal jal ɣer yiër kɛ no̱ŋ kɛ. Gal kɛn bikɛ puth kɛ pa̱ny kɛn bikɛ puth. A liak tekɛ ji̱n ɔ i̱ ci di cu kuäär mi di̱i̱t. Dun ɛ riet kɛl mi duŋ tit. Ala riet ɛ lar ba lar bɛl ɛ ti. Ala bɛl ɛ ti mi ca kɛ ka̱m yɛ yɛn ɛ di nyuur ɛ wanɛ mi te cuɔ̱cdun. Bɛl ɛ ti ŋun kɛ nɛy ti la ji̱ duel Kuɔth. Ka̱m kɛ kɛ nɛy la ji̱ duel Kuɔth ti ciek kɛ yɛ. Kɛ ɣöö thil ram mi ka̱n wi̱cdɛ la kɔn diaal Krithiani. La riet kɛl in kualɛ ka̱m yɛ bä ka̱m nɛy tin di̱t. Cɛ gɔaa ɛn ɣöö biɛ wä jakä mi bi wä lɛl ɛ la thok kɔŋä. Ci nɛy ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bikɛ wä jakä thok mi bi thaal ɛ kɔaŋ. A cam ni kɛ gaatku mi go̱o̱ri that kɔŋä bi bɛl kɔŋä bikɛ jek. Kä ka̱p UN ti ri̱i̱r raan kɛ ci lɛl la thop. Kä cu jiɛc bi tɛm mi duŋ tin mi wi̱i̱ kɔk thi̱n bi rɔɔdu go̱o̱r ku bay kɛ a jɛ riet a la̱r ɛ yɛn nɔmɔ kɛ ciöt ɛ cu ko̱r mi di̱i̱t. Nyakakä. Ca gɔr, ca gɔr nyakakä. Ca gɔr nyakakä. Mi nyakakä, okay. Nyɛ both dak. Nyɛ both dak. Nɛy da̱rɛ wä kɛɛl. Nyɛ both dak janɛ. Gat Kuɔl Macar. Nyɛ both dak ja wanɛ. Col Gatluak. Nɛy da̱ŋ ŋuan dee yɔ ben kɛɛl. Nyɛ kɛnɛ nyɛ both kɛɛl. Col Gatluak janɛ. Kɛnɛ ŋa nyɔk. La tikɛ. Col kɛnɛ. Murɔ galam. La tikɛ. Kɛnɛ Gat Kuɔl, Gat Kuɔl Macar. Gat Kuɔl Macar. Kala pal. Wä ka radin. Cɔl Jɔŋ Dhil. Wä radin. Jɔŋ Dhil. Nɛmɛ ŋa? Jɔŋ Dhil cɛ nan. Col Gatluak. Mo Col Gatluak kɛ rɛw dɛ. Cäŋ nan ɛ ba jam. Tiɛŋ. Mɛri Nyarot Tut. Mayan Bol Wi̱i̱. Mɛri Nyarot jani. Mɛri Nyarot bɛrɛ. Mayan gua̱dɛ ŋuɔ̱dɛ. Bɛlɛ mi kɛn. Gua̱ Mayan ŋa iben jɛ. Bɛlɛ wɛr kara tiɛm. Yɔal Malɔw bi liɛth. Ŋuɔ̱t jɔl raandu. Yɛn a dɔɔr. Yɔal yathin. Yɛ ji̱ yɛ gar bi liɛth ni Yɔal Malɔw. Martha Nyagony. Jɛ ji̱ nyarɛ. Ɔ, jɛ gua̱ dɔ̱mac mi. Okay. Dɔ̱mac kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ Martha Nyagony. Martha Nyagony. Dɔ̱mac ŋa? Aŋa yɛ ŋa ta̱a̱ malu. Nyawal Jeremiah. Nyawal Jeremiah. Nyabuay wi̱i̱ Yual. Nyabuay wi̱i̱ Yual yɛn Nyawal Jeremiah. David Gatkuoth Kɔŋ. Mary Nyapieth Ŋuɔt. Kabane dunu. David. Peter Yien Liam. Peter Yien. Col Tɔŋ. Nyaci Rial. Ji̱n wal radiɛn. Ji̱n man ŋa? Kuay la gɔr kui̱ nya kui̱ gɔr ji̱ kui̱du. Kä cɛ ji̱n. Ji̱ ji̱n ram tɔ̱ gɔr. Kɛn nya yua̱r wi̱i̱ piny gua̱a̱m ruɔt. Nya diɛ diɛ speak yɛ kɛ thok. Cäŋ kɛn kɛn nyin kɛn pa̱a̱p biɛ kɛn. Kiɛ mi ciɛ jɛn. Col Tut jathin ani ɛ diɛl. Nɛy ti ŋa̱t kä diɛn la kɛ. Kɔn ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci ŋa̱t mi thok mi dee luäŋ rɔɔdɛ rɛy däk kɛnɛ mɛ. Ca kɛ moc kɛnɛ ci lɔcdä tɛth. Ɛ riet di kulɛ la̱r yië ci riet ti ŋuan. Riet kä nɛy kɛ yɛ yɛn yuɔ̱th malä tin cia car ɣöö dhɔr mɔ i̱ tëkdɛ gɔaa. Cia ni cɛ lua̱ŋ cia kä luäŋ. Riet puthä kä ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Cäŋ gat mi dee te juɔc ɛ bi te juɔc dhorikun. Kä Kuoth bɛ yɛ ka̱m buɔ̱m kɛ ɣöö cäŋ bi ya̱t dee luäŋ aläni bia luäŋ aläni. Cäŋ kui̱ lät dee raan ɛ jiɛ. Kɛ luäŋ Kuɔth Nhial bia kɛ jiɛ kɛ ti diaal dee rɛ jiɛ. Kä puɔl puɔ̱ny bɛ wä kä yɛ kɛ ɣöö cia dhɔran cia tim. Ɛn ɣöö ci nyuan kɛ diaal da̱a̱k, ci dɔ̱ŋ kɛ diaal da̱a̱k, ci pay da̱a̱k kɛ diaal da̱a̱k, ci ciöt kɛ diaal da̱a̱k. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Bi Kuoth Nhial kɛ kɛɛl kɛ yɛ la Kuoth malä mɛn cak nhial kɛnɛ piny. Bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kɛ min cia la̱t. La̱r kɛ ni tɛth lɔaac kɛ min cia la̱t ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣän wut ɛmɛ te nɛn yɛn ɛ ɣän tet kɛl. Ɛ ɣän tet kɛl thilɛ luɔ̱ŋ. Tämɛ kuän jek ɛ mi̱th thiaani. Ɛn jɛɛn ɔ. La̱r kɔ yɛ la̱r ɛmɛ wä bi Kuoth Nhial te kɛɛl ɛ yɛ. Ɣän mɛ a dhɔr cuath ca lo̱o̱ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö ka̱n kui̱ ja̱a̱n ɛ a dhɔr bɛ cuath ɛ ca dhɔr ɛ däk ti ba däk ti a cuath ɛn diaal. Ɛnɔ. Ni ɛ tämɛ la nyuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ pa̱n ɛmɛ thiet ti̱c. Ɛ la̱r mi la̱r yɛ bä yɛn yio̱o̱k malä wä biaŋ ɛn ɣöö jɔ̱ɔ̱n ɛ thiet tet kɛnɛ wut ɛmɛ thiet waŋ ɛ kɛnɛ i̱ dhorkiɛnda. Kä gua̱a̱p mi ji̱ di̱t ti kiɛ la̱t thi̱n thi̱n bakɛ la̱t. Duŋ ci lɔc tɛth kɛ wä cia wä ka̱m kuän ɛ walɛ kä lɔc tɛth kɛ bi Kuoth Nhial in tekɛ buɔ̱m kɛɛliw ɛn kä miɛ luɔ̱ŋ ɛmɔ kä miɛ ca̱r ɛmɔ. Bɛ wä mi rɛɛ bɛ ni jɛ kɛ mal puɔ̱th a yɛ. Ɣän cɔal a John Dhil Tiaap. Mi nanɛ den ɛ la̱r yɛ. Yɛn ɛ kɔ diaal in cia nɛy luäk. Tin kɔn te wi̱i̱ni tin nan tin cia riɛk ɛ ciöt wee mɛ. Dee kɛ jiöni yɛ a mal tekɛ yɛ. Kɛ ɣöö ka̱n biɛt kɛ biɛtdun. Cia rɔ jut kɛ ɣöö te nɛy kɛ riɛk. Mi nanɛ dee ka̱m yɛ. Bia bok wi̱c jɛ kä tuk cä kɛ ɣɔaa cio̱kä 16. A ɣöö Kuoth la moc ram mi thil lua̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Täämɛ mi ci Kuoth yɛ cak. Cärɛ mi ci Kuoth ben kä nɛy ɛn täämɛ nɛmɛ kɛ ɣöö cɛ yɛ moc kɛ pual pua̱a̱ny. Kä cɛ yɛ ka̱m ca̱r mi gɔaa kɛ ɣöö bia nɛy luäk. Wiakɛ wä nhiam kɛ mi luaak nɛy. Ɛ jiɛn ɔ mi tɛm mi thil kä yɛ bi Kuoth ɛ mat yɛ. Kä bɛ buɔ̱mdun rep. Kä bɛ yɛ moc kɛ cär gɔw. Kɛnɛ pual pua̱a̱ny. Ɛ jiɛn danɛ diɔk ɛ ka̱m yɛ nɔmɔ. Cua la John Dhil Tiaap. La ci nɛmɛ la ti diaal bä kä Kuoth. La cuɔ̱ŋ ci cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛ nɛy kɛɛl. Jɔɔc jɛ ti yɛ rɛy riɛk kä bä kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ ɣöö cia nɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär cärɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ nɛy. Cia nɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär cärɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ nɛy ɛ gua̱a̱mɛ. Kɔn bä ŋäcnɛ te nɛy kɛ ciɛ manda ti diɛɛr kɛ kui̱da. Kɛ ɣöö kuän mi cam kɛ gat ran kä ci raan ɛ go̱r ɣöö ba da̱a̱k ba ka̱m ciɛ manda cu. Kɛ jɛn ku ɣöö man a lɛ nyuɔ̱th. Yɛn Nuäär kä ŋuan tɛth lɔcda bä kɛ yɛ. Kɛ ɣöö cia ma̱c wur kɛ nɛy kɛɛl kɛ pay kɛɛl ɛmɔ ni ɛ tɛm. Ca kän kä Baibol, jakä Baibol kiɛ jakä dit wut ɛmɛ naan. I̱ jɛn la puɔth kɛ ni tet in thop duɔ̱ɔ̱r, la tet in käp duɔ̱ɔ̱r ca ja puɔth kɛ. La puɔth tekɛ yɛ kɛɛl. La nyinkun diaal kɔn ci ben kä nɛy bi Kuoth kɛ cuɔl yɛ kɛl kɛɛl. La kɔn cäŋ ram mi dee ni yɛn inɔ walɛ. Ci kuändun jɛ cop kä nɛy. Cop ci cop kɛ kuändun kä nɛy jɛn diëël bi Kuoth ɛ lɔ diëël nyinkun ɛn thɔŋɔ. Dee kuänd a ci nɛy jɛ gɔaa lɔŋ te nɛy da̱a̱r rɛw tekɛ ni kɛ cuaal. Kä nɛy ti kɔn in cuc ci lɔcda tɛth bä kɛ ji̱ wec ɛmɛ kɛ ɣöö ca bi ka̱m nɛy kɛ guädɛ. Nɛy ti kɔn guic raan ciɛ dɔ̱ŋ dee raan gatdɛ wä jiök jiath cɛ rɔɔdɛ lɔ̱ŋ. Cɛ ka̱m nɛy ti kɔn thilɛ mi lua̱ŋ kɛ cɛ ka̱m dɔŋ cɛ ka̱m ŋot cɛ ka̱m ciöör. Ca ka̱m payda kä ca ka̱m rɛ̈ni. Ɛn dee liak tëë Kuoth Nhial bɛ yɛ poth tho̱ŋ mi kä nɛy ti bä bɛ kɛ poth kuɔ ba nɛy yɛ ka̱m kɛ min ciaŋ wun. Ɛn dee liak tëë Kuoth Nhial. Ŋän cɔalä Nyikɔŋ Yɛn la palä Christian Temple.